Kardom Karbi ANGLONG Pini nilia ko puthot wang thlo nang le tum kilang bomba te kaching hona e channel la Karbi 2.0 along lapen nili men ke nali tum kadok ave chini lo nili avinas teron lapen non kilang bom nali tum la Karbi 2.0 channel long jong sia kimilang pulte nali tum prap jen pen subscribe igon lapen adung het bell arjan tadi dakan nali tum ber pondeno la la pulte monon pin nili ka pre ka video le nang wan pi text tame notification nali tum mobile long nang le da prangi fan lo lapen pinia video puthak chithal dam lo na pinia video bangke nali tumhan nili puthot ako Voreng AWARSAI la so puthak sinili na wan pithulo asinali tum video kicheng pen kijut an langon la lapule kan ana post sidoma lapen kan ana vacancy sidoma nali tum thek ponlong etpo lapen nali tum jong sining hang he pulote kai fly do ning hang he pulote jog do ning hang he pulote ke jog do na bang phu abang phitum do ta hai mine asinali tum ka an mala video share un share igon lapen prabjin benali tum la 1500 subscriber bang na complete dun tunon 1500 kali 500 ba non 500 la to 1500 playing level la penali tum giveaway kuch pe hai pon thulong po la sipada de pin men video arlole jethan polona nali tum la intro bang asap so lang igo la intro lang dat pen video arlole jethan polona mate nali tum thek ponlong po la sipada de pin pen lang igo lapen nali tumta details sai hui lain pul la so video description along nili link pilo la so link lapen nali tumta details lang ekdam mate por hedam egon lapen nali tum la screen long thek pon long po arjan banga Assam Gramin Vikas Bank Assam Gramin Vikas Bank Recruitment 2022. In this article we will discuss the Institute of Banking Personnel Selection IPBS ahin pen lo lapen recruitment 2022 details lanali tum dak thek ponang po total dak 328 officer scale 1 2 lapen 3 lapen office assistants we can see and dak IPBS ahin pen dak pachini pon mate paklang pon iglo nasining hang tum nali tum applied non mate jogdun igon lapen dak nang than pon ekpo mate nali tum phan nam paklang pon ekpo Assam Gramin Vikas Bank Requirement 2022 lapen dak number 1 lo nali tum thek ponang po office assistants multi purpose dak number of nali tum thek ponang po number of post by 204 lapen kacharli hin nang bang bachelor degree ki ontang abang phut mate abang phitum nang po lapen proficiency in local language lahai huina le tum thekna po local language Assamese lasan Hindi lapen kapre lo lapen working knowledge of computers mate asap se computer knowledge to nang po ber thekna po lapen number 2 lo nale tum thek ponang po da officer skill 1 assistant manager number of post 101 dot open education qualification nali tum bachelor degree lahai hoi ki untang atum nang po lapen dak asap sudak da computer knowledge do nang po lapen number 3 along langdam lo nang dak bangke officer skill 2 low hin bang lapen number of post bang dak 1 lo lapen education qualification bang degree ki untang do nang po maximum dak 50% and marks ane kilong abang phutum nang po lapen experience banane tum 2 year experience as a advocate or should have worked as a law officer in banks of financial institution of period of not less than 2 years the maximum nale tum 2 years an experience to nang po so a post pan bang lapen dang number 4 long bang langdam tuna number 4 long tlason thak thakla dak nali tum thek polang for officer skill 2 general banking officer dak number of post dak 20 do lapen education qualification ba nali tum dak thek polang po bachelor degree lapen marks bang 50% marks nang po lapen asan dak tok do economics da accountancy da management da lahai hil ki ontang abang phu mate abang phitum nang po lapen experience nali tum dak
ningkan hini unexperienced donang po lapen number 5 long bang officer skill 3 long manale tum number of post bang da hini theklang po lapen same lo education qualification ne hala prang pan bachelor degree lapen 50% marks de kelong abang phu mate abang phinang po lapen request language language proficiency bang nale tum da candidates applying the post of officer assistants any particular RRB are required to processes the proficiency in local language and state UT in which RBB institution is available and interview apen live local language we take now product language okay apen last so dim bang na tum age limit bang for IBPS lapen RRB notification nantum dak tek polang po office assistance multi-purpose bang between nantum 18 kalte 28 an aningkan mate arta latum abang phu abang phisi jogdon long polapen officer scale 1 long is assistance manager long man dr sam lo 18 then below 13 an lahaya bang phu bang phitum se applied in long chodi lapen officer skill 3 manager long bang da about 21 years nang lapen below bang ke 32 anang kok pola panda officer skill 3 long bang na tum thek polang po above 21 years kalte below 40 years an nangi arta bang ke lapen age relation the category with age relation mentioned below lapen OBC the ST lai hui tumang 3 years lapen SC/ST tumang 5 years lapen PWD tumle 10 years lapen IBPS RRB required Assam Gramin Vikas Bank 2020 application fee bang langdam lona the online application fee for IBPS lapen RRB latum hanle nantum dak thek polong po 175 nalitum payment nang po la officer skill 1 to 3 latum mange suppose nang jogduni bolte SC/ST tume 175 pinang po lapen others latum hane OBC tum hane 850 an pinang po lapen da feedback office assistant multi-purpose latum han banga nalitum sivelo SC/ST lapen PWBD lapen EXSM candidate tum hane 175 lapen others OBC tum hanle 850 anai lapen exam center bang langdam lona parliamentary exam center bang Dibrugarh do Guwahati do Jorhat do Silchar lapen Tezpur lapen single main exam center bang Guwahati lapen Silchar lapen koson se apply nei ma pulin alitum labiar thek polong po nalitum abersi long pol la sonaling long pol la soling no nalitum ber paprang nang po la soling long lapen second bang ken lapen den nalitum click on the application online application link la sonig tok di la sodim nalitum ber nang po lapen third bang ako akimia page dak nalitum screen long mate mobile screen os tamin nalitum thek polong po lapen enter all your personal personal and education details lai hui nalitum dak fill up pon thai nang po lapen passport size photo lapen signature hai hui ta upload nang po lapen fifth bang nalitum online pen payment nang po kan ana dorma la so dora te nalitum payment nang po Paytm Google Pay lapen debit card credit card lai hui pen nalitum payment mila lapen last bang ke last mate 6 li bang nalitum lab kai keson la nalitum print out nang po mate xerox nang po lapen IBPS lapen RRB Assam Gramin Vikas Bank syllabus ban nalitum dak thek polang po syllabus ai huite molong ponang litum lapen dak kicheng bangke 7 June pen sicheng lo lapen last date nalitum dak 27 June an last date lo lapen download of call letters online examination July mate August ahut long po lapen tentative date of the parliamentary exam ba August lo lapen result of online exam bangke nalitum dak September asiklo silong po lapen the download of call letter of online exam ban nalitum dak September ni silong po lapen online exam bang dak September kalte October lo lapen result ke klang thi ban nalitum dak October molom si klang ek po nasi dak important links dak pipon lo nalitum online application office assistance tum pan bang nalitum dak click on so dim click on
dak pen apply pono lapen online application officer skill 1 latum hanta dak link pipon lapen online application officer skill 1 2 3 latum handa pipon thaila lapen download official notification jang style tum advertisement alol laten notifications lang bol la po kung do typo la so video description no stamini link pidat pa dak penal itum lang dami ko matte check dami ko asipinia video lang bal an cha ching ton ponang kokpo lapen la son thak thak ni li kaprek kaprek ta ni li upload bompo lapen ali tum tanang lang don bomo lasi padar depin benang itum non kelang bom jang sakimi pole subscribe ikon subscribe ik det penal itum video kan mo share on share ikon an charlo lasi pinya video lang bang mo next video lang lasi tong nang tangte dome thakme kadu kavita Kardom.